Сыллааҕы бырааһынньык содула буолан, саҥа коронавирус ыарыытынан тохсунньу маҥнайгы күнүттэн уопсайа 74 киһи ыарыйда. Ыалдьыбыт дьону саастарынан араардахха, баһыйар үксэ орто саастаах дьон ыарыйда. 10 оҕо итиэннэ 16 пенсионер. Ыарыы элбээн барыаҕыттан тутатына сөптөөх миэрэлэр ылыллан, ыарыы улууска намтааһыҥҥа барда. 39 ачаактаахпыт барыта. Ол иһиттэн былааны үстэн ордук ыарыһах биир ачаакка баара тоҕус, онтон иккилии киһи ыалдьыбыта 12, уонна 18 былаана спорадическай. То есть отон ыалга биирдии киһи ыалдьар. Ото ити да көрдөрөр биһиэхэ былааны билигин уже ачаакпытыгар ол аата семейный контактар ыалдьан эрэллэр. Уонна балана тон корпоративнай балана ыалдьааһын биир случай тахсыбыта, ол онно аҕыс киһи ыалдьыбыта. Бу холобур 74 киһи ыалдьыбытыттан буоллаҕына тугунан отон возрастнойунан араарар буоллаххына 16 пенсионер, 10 оҕо уонна булана бу төрдөн аҕыс үлэлиир хаастаах дьоннор. То есть бу биһи средний возрастар дьэ ыалдьан эрэллэр. Урут биһиэхэ былаана үксэ пенсионердар буолааччылар. Онон былаан оттон хааччахтанар хим биир балана бэрээдэк 10 ахсыс февральга барар Ил Дархан укааһынан. Онно былаанытан хымнатыы, конечно, таҕыста. Билигин быланы холобур спортивнай залларга 15-тэн элбэҕэ суох киһи дьарыктаныан сөп. Уонна холобур ити кинотеатрбыт, театрбыт, кулууптарбыт эмиэ былаана биэһэн бырыһыан наполняемость Ол аата отон үс миэстэлээххэ биэһэн ордук киһи былана мустубат. Уонна оттон Ким бир урукку курдук банкеттар, һыбайбалар, корпоративнай көрсүһүүлэр эмиэ 15 эрэ киһиэхэ дылы. Билигин ковиды утары охсуһууга санитарнай-эпидемиологическай миэрэни тутуһууну таһынан биир күүстээх ньыманан вакцина буолла. Ньурба улууһугар тохсунньу ортото 285 киһи вакцинанан хабыллыбыта. Аны билигин 400 доза икки компоненнаах вакцинаны үөрэх эйгэтин үлэһиттэригэр биэртэлээн саҕалаатылар. Бастакы туохпутугар түһүмэхпитигэр сүрдээх активнайдык кытыннылар нэһилиэнньэ. Уонна билиҥҥи туругунан биһиги туохпутугар бу балыыһа аадырыһыгар биирдиилээн дьонтон кытары заявка киирэ турар. Аны билигин биһиги уже бу поликлиника регистратуратыгар уонна бэйэбит телефоммутугар 2 34 64 нүмергэ аламмыт суруйа олоробут. Олор истэригэр бааллар энергетика үлэһиттэрэ, вахтовиктар уонна транспортнай сфера үлэһиттэрэ бааллар. Это бу бастакы партия вакцина дьон туруктара хайдаҕый эһикэтээн көрө отурун Бу бастакы туохпутугар партияны ылбыт дьоннорбутугар хүрдээҕин отон ирдэнэр бары тугу барын ирдэбили барын тутуһан туран биһиги кинилэргэ вакцинацияны ыыттыбыт. Ол курдук хас биирдии кэлбит киһи бу тэриллибит прививочный биригээдэлэргэ холобура түөрт киһи киирэн үлэлиир. Онно быраас баар, прививка оҥорооччу сиэстэрэ баар, уонна эм үлэһитэ прививканы ылан таххан баран 30 мүнүүтэ били кэтээн көрүүгэ олороллорунан сибээстээн онно туһунан эмиэ эм үлэһитэ сылдьыһар уонна биир регистратор диэн бар. Тоҕо диэтэххэ бу регистраторбыт ким кэлэн ылбытын барытын уже регистрга киллэрэн иһэр. Онно регистрацияланар. Онон бу кэлбит дьоннорбутуттан улахан оннук туох тахсыбата. Үрдээҕин үчүгэйдик аһарылтыбыт дии саныыбын. Уонна буоллаҕына кинилэр бастыы бырааска киирдэхтэринэ эбэһээт бээлэрин туруктарын быраас көрөр. Онтон кини туохустаатаҕына эрэ биирдэ прививкаҕа ааһаллар. Республикаҕа хааччахтыыр миэрэлэр сымнаан спорт саалалара, культура дьиэлэрэ, театрдар үлэлэрин сөргүттүлэр. Манан сиэттэрэн Роспотребнадзор итиэннэ административнай хамыыһыйа хонтуруол үлэтин күүһүрдүө. Хас биирдии улуус тэрилтэтэ олохтооҕо санитарнай миэрэлэри тутуһар буоллаҕына, бу ыарыыны тохтотор кыахтаахпыт. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.